Bon bini na devocional. Mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende i alaba Dios huntu. Mi ta ku e siguiente versíkulonan. Mateo 2, versíkulo 9 te ku 11. Ata e sabionan a bolbe mira e strea ku a aparesé den oriente. El a bai nan dilanti, te kaminda e mucha tabata, i el a keda pará riba e lugá ei. Ora nan a mira e strea, nan a bira sumamente kontentu. Nan a drenta paden i a haña e yu ku su mama Maria. Nan a kai na rudia, duna e yu homenahe i a saka nan regalo, esta oro, mira i sensia, presentá n'e. Mateo 2, versíkulo 9, 10 i 11. Aleluya, Tata Santu, danki. Danki ku nos konosé Kristu Hesus, ku mi sa ku El a paga e preis, ku El a duna su bida pa mi. Motibu pa mi ta sumamente kontentu. P'esei mi no ke adorá bo, mi no ke alabá bo djaleu, pero Tata, den nòmber di Hesus, mi ke drenta den bo presensia i adorá bo den spiritu i bèrdat. Adorá Kristu Hesus, adorá nos Tata ku ta na shelu. Danki, danki. P'esei mi ke kai na rudia i duna homenahe na e Yu, i mi ke presentá un regalo n'e. Bèrdat ta ken ta oro, pero mi ta present'é ku hopi kariño, ku hopi amor. O Dios, laga mi orashon ta manera esensia pa e ta manera un holó dushi pa bo nanishi. Danki, Tata. Danki ku nos por ta sumamente kontentu pasobra un yu a nase pa nos i el a bini no pa kondená mundu, ma pa salba mundu i duna tur esnan ku kere bida i bida na abundansia. Motibu di ta gradisido i motibu pa ta sumamente kontentu. Danki. Danki. Mi ta pidi bo bendishoná nos, bendishoná mi, bendishoná nos Tata. Mi ta pidi den presioso nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus mi ta pidi. Den nòmber di Hesus. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!